Mae angen codi pont I groesi'r afon. Llusga darnau'r bont i'r mannau cywir yn y drefn gywir. Dim ond i'r mannau gyda llinellau coch o'i cwmpas y ceid I symud y darnau. Pont droi. Pont godi. Pont grog. Iawn, rwy ti wedi codi'r pontydd I gyd. Alli di helpu Clamp a Pitw I wneud arwydd ffordd? Clicia ar y saethau I symud yn ôl ac ymlaen, ac I fyny ac I lawr I weld yr opsiynau I gyd. Yna, llusga'r lluniau at yr arwydd. Mae arwyddion yn hamgylch ym mhob man mewn gwahanol feintiau, mannau a siapau. Beth mae'r arwyddion yn ei ddweud wrthym? Sut mae'r arwyddion yn sefyll? Pa arwyddion allwch chi ei gweld ble rydych chi'n byw? Clicia ar y saethau bach I symud yn ôl ac ymlaen drwy'r stori. Clicia ar yr uchel seinydd I glywed y stori'n cael ei hadrodd. Clicia ar y saeth mawr I fynd yn ôl i'r brif sgrin. Os oes saethau'n pwyntio at lun, clicia ar y llun i'r chwarae gêm. O'r diwedd roedd y tocynnau ar gyfer Carnifal y Creaduriaid wedi cyrraedd. Roedd Clamp a Pitw wedi cynhyrfu'n lan. Bantanli! Gwaeddodd Pitw. Mae Clamp a Pitw eisiau gwneud bocs I ddal ei bwyd. Dewis o bocs I weddrno drwy glicio'r un ohonynt.